President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta e mwamba na atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmakũlya ateti matwaĩĩsye ũteti wĩ na mũuo, na mũno kavindanĩ kaa Akenya melekele ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Atongoi aa maneena kĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana ũla waĩ mũnini wa President Kijana Wamalwa. Uhuru Kenyatta aineena kyathĩnĩ kĩu nĩwakananĩsya nzeke sya kana nĩwe ethĩĩtwe aikwata mbau ateti ma ũlei vala walũlũmĩlya kana ene nthĩ mena ũthasyo wa kũsakũa mũtongoi ũla mekwenda matekwingĩĩw'a. Mwaka mweũ na maũvoo. Myaka 23 ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ mũnini wa President Kijana Wamalwa, atongoi kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya nĩmakwatĩanĩa vamwe kyathĩnĩ kya mboya sya kũmũlilikana mũsyĩnĩ kwake kaũntinĩ ya Trans Nzoia. Atongoi aa matongoew'e nĩ ũla waĩ President Uhuru Kenyatta maineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩmatũla mũtĩ mũtuo wa kũvithũkĩwa kwa atongoi ma ũlei yĩla me mbũmbanonĩ syoo na vala malũlũmĩĩlya kana Akenya mena haki ya kũsakũa ũla mekwenda. Na mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambayo ilipiganiwa na jasho na damu, aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man, amongst others, who we honor today. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto, ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Ĩngĩ, atongoi aa nĩmakũlya Akenya kwĩkala na mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na mũuo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Na tunazidi kuwaomba viongozi, tuendelee kuwaheshimu wananchi vile tumeshauriwa na viongozi wetu wengine na wazee wetu. Tuungane pamoja kwa sababu sisi ni wamoja, ili tulete mabadiliko na maendeleo kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo, Bwana Ruto, ikiwa ni mimi, Kalonzo itakuwa mũndũ kwa mũndũ, si lazima aende? Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana ve na vata atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩkala me mũamba na kũthũkũma yĩmwe kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte na kũũngamya ũmwe woo na ũla ũkasindana na President William Ruto. We are ready to emulate that level of sacrifice, ignore personal ambition, country first, as the book says. And therefore, I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto, kuhakikisha kwamba William Ruto atakuwa one term. Time is out of joint, and we were born to get it right, to make it right, and tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo, wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.